4b. Yn her mae grymoedd eglurwch pam mae plwm i'r awyr yn cyrraedd bianed terfynol ar ôl neud o awyren. Cwestiwn ac eto. Darllenwch dros beth wedi sgwennu fan yna. Gwnewch yn siŵr bod chi'n gwario amser yn deall pob rhan. Dyna ffordd ydych chi'n gofio pethau ydy trwy deall nhw. Right? Chi'n deall nhw, oes dim rhaid poeni am adolygu wedyn, achos mae'n neud synwyr. Na i ddarllen dros fo, a na i trio cyfeirio at y pwyntiau pwysica. A dechrau'r cwymp, does dim gwrthiant aer, gan bod y plymir yn llonydd. Gwrthiant aer cael ei achosi gan pethau'n symud trwy'r entara moleculau o'r dris. Os mae'n llonydd, does o ddim gwrthiant aer. Mae'r grym cydeffaith ar ei fwyaf, sef 750, tynnu dim, sef 750. A'r cyflymiad ar ei fwyaf, sef 750, rhannu o 75, 10 metr eiliad sgwar, yn debyg y cyfrifiad yn 4a. Y cyflymiad ydy hwn, right? Felly mae hynna'n golygu pob un eiliad mae'r plymiwr yn ennill cyflymder o 10 metr yr eiliad. Felly ar ôl un eiliad bydd o'n teithio 10 metr yr eiliad, sef tua cyflymder person o rhedeg. Ar ôl 2 eiliad bydd yn teithio 20 metr yr eiliad, sef tua cyflymder car a traffordd, ac yn y blaen. Okay? So, ar ôl 3 eiliad, 30 metr yr eiliad ac yn y blaen. Bydde hynny'n digwydd pe bai yna ddim gwrthiant aer. Wrth gwrs, mae gwrthiant aer yn cael effaith. Wrth i'r plymio'r gyflymu, mae'r gwrthiant aer ar ei fyny yn cynyddu. Os ti'n dangos hwnna ar 10 am syml ar y chwith, bydde yna ddim gofyn i chi wneud diagram fel yna, chi'n neud os liciwch chi'n de, wrth gwrs, dwi jyst i ychwanegu hwnna jyst o ran yr adnodd addysgu. So dyma ni gwrthiant aer yn dechrau dod i mewn. Okay, mwyn. Dechrau'r 0 a wrth efo symud yn gyflymach, mae'n mynd yn fwy yn fwy. Pwysau'r plymio'r, wrth gwrs, yn aros yn gyson drwy'r holl gwymp. So deud hynna. Gwelwn yna, dau bod y cyflymiad yn disgyn i 6 metr eiliad sgwad. Da ni wedi gwneud cyfrifiad yn barod, reit, ben oedd yr gwrthiant aer yn 300 Newton ar ei fyny. Okay? Ac oedd y cyflymiad fan'na 6 metr eiliad sgwar. Felly mae dal i fynd yn gyflymach, mae'r cyflymder yn cynyddu, ond bod y cyfaint mae'n mynd i fyny'n lleihau. So pob eiliad dwi'n mod yn ennill 6 metr yr eiliad. Wedyn, eiliad wedyn bydd ennill 6 metr eiliad ychwanegol bob tro. Okay? Mae'r cyflymiad yn parhau i leihau wrth i'r gwrthiant aer gynyddu ac wrth i'r grym cydeffaith yn leihau. Dwi wedi gwneud cyfrifiad fan hyn, felly bod dwi'n rhaid, ond chi'n dangos bod chi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Dwi wedi dangos, reit, erbyn hyn, mae'r gwrthiant aer wedi cynyddu at 600 Newton. A wedyn, grym cydeffaith rwan fydd 750 tynnu ffwrdd 600 sy'n gwneud 150. A cyflymiad ydy'r grym cydeffaith rhannu o 75 sy'n gwneud 2 metr yr eiliad sgwar. Cyflymiad yn parhau leihau hyd nes i'r gwrthiant aer gyrraedd gwerth sy'n hafal i'r pwysau. Right? So mae'n cyrraedd gwerth 750 Newton. Dyna ydy gwerth mwyaf posibl gwrthiant aer, right? Unrhyw beth sy'n syrthio, right? Ydy pwysau. Okay? A chi'n dweud beth am parachute? Wel, wrth gwrs, chi'n agor parachute yn sydyn iawn, chi'n newid siap rhywbeth yn sydyn, a mi fydd y gwrthiant aer yn llawer am fwy na'r pwysau. Iawn? Ond wrth wneud hynny, gan bod y gwrthiant aer rwan yn erbyn y mudiant, y grym cydeffaith yn erbyn y mudiant, mae'n mynd i arafu. Mae'n mynd i arafu nes bod yn dod nôl i lawr i gwerth sy'n hafal i'r pwysau. Okay? 750 yn yr achos yma. Beth bynnag, da ni'n sôn am parachutes. Dwi'n eisiau sôn am parachutes yn y cwestiwn yma o gwbl. Iawn? Just sôn amdano bianed terfynol. Na lle ni'n eisiau cyrraedd. Right? So mae wedi cyrraedd, gwrthiant aer wedi cyrraedd 750 Newton. Ar yr adeg yma bydd y grym cydeffaith yn 0, achos mae nhw'n canslo ei gilydd, 750 tynnu ffwrdd 750. Ac felly bydd y cyflymiad yn 0, achos mae dim rhannu o 75 yn gwneud dim metr yr eiliad sgwar. So felly, bydd cyflymder ddim yn cynyddu.
mae'n mynd i fyny dim, so mae'n aros yn gyson. Dyma pryd mae'r plymiwr wedi cyrraedd ei gyflymder uchaf. Iawn, dwi'n gallu mynd yn gyflymach, a hwn yw'r biannau terfynol. Reit, dyna fo. Unwaith eto, wrth gwrs, yr un math o gwestiwn ar ac cyntaf. Iawn, cofiwch y sblat, cofiwch ail ddarllen, cofiwch edrych ar y cwestiwn eto ac eto i wneud siŵr bod chi yn ateb y cwestiwn. Reit, a dyna diwedd 4B.